Dagitoy pagsasao kas kadigiti mamadto idi. Nakinunana kadigiti mabasa iti Salmo 40 iti siti. Idi akasta kinunak adtoy umayak iti loko iti libro adda anay surat iti may panggap kanyak. Di kakapsat di tinapudno idi nga mamadto anay maldid nga nagapot sa dilangit iti apaltiin isutin na ibagbaga kas kay papanan na. Tadi kiti kapsat na papateg nga kas kinunana ngayon tayo tuladen ligitoy linlinteg kas iti na spiritual abanag. Iti mabasa iti Salmo 40 iti 8 pagragsakak nga aramiden iti pagayatam o Diyos ko wen iti linteg mo adda iti uneg iti pusok. Digita kapsati naimaldit kadagi sursurat nga adda metlaeng iti puso tayo nga adda iti Dios ken iti panunot tayo digita nagturong iti Dios. Digita tinna ibagbaga kadagitoy asasao. Iti mabasa iti Salmo 44 iti 25. Ta iti kararwami na ilemmeng enggana iti tapok iti bagimi. Kumubbet iti daga. Kas kinunana digitoy nga damot laeng nga ibagbagana kadigiti puspuso tayo tana ibagbaga nga rod kadigi sursurat nga datayo nagapo tayo itapok puno daga nakas kinunana. Iti mabasa iti Salmo 40 iti 11 di ka gawidan kanya kadagiti nadangkok kaasim o Diyos sa lakni bandak kadi akan kanayon iti kinamanagayat ken kinapudnon. Isu nga di kita kabsat kas napapateg kain tayo panagdayaw iti kinapudno ngagserbi iti Dios ni kita. Iti mabasa iti Salmo 44 iti 26 bumangon ka kadi sira nay kami ken subutin na kami gapo iti kinamanagayat mo. So di kita kapsat kas napapateg nga bilbilin iti paltiin iti Dios. Iti mabasa iti Salmo 46 iti 8 umay kayo imutangan nyo kadagiti aramid iti Dios no anya kadagiti panangdadael nga inaramid na ditoy daga. Iti panangdadael managayat iti Dios isu ginura na gapo kadagiti dakes ngar aramid dakes akapanpanutan so dayta iti ginura iti Dios ngakas mabasa kadagiti tayo suksukimaten asursurat. So di kita kapsat nga napapateg kas iti panagserbi iti Dios no kasano iti nainget nga panagdayaw tayo panagramid tayo ken iti naimbag nga aramid tayo ngagturong iti Dios digita. So kadagiti kapsat ipapaabot ko gapo kadagiti Facebook ken iti YouTube tapno maadalyo maamuanyo kadagiti kay papanan na gapo iti pamati. Katagyaman iti Dios Ama manakablin ti sa amin. Amen.